Mochileando en Costa Rica, nuestra siguiente parada era el río Celeste, así que por ende teníamos que salir de La Fortuna. Aproximadamente 3 horas de camino nos esperaba una maravilla y un encanto que nos regala la naturaleza de Costa Rica. Cogimos nuestro primer ride, salimos tempranito, digamos, pudimos apreciar la maravilla que tiene este río, que nadie te lo cuente, pero decimos caminar un poco más para subir un poco más arriba y poder disfrutar un poco más del río. Espectacular, divino, que nadie te lo pueda contar, que tú mismo lo puedas vivir y sobre todo que te puedas bañar en esas aguas tan deliciosas como es el río Celeste. Pura vida. Así que si vas a Costa Rica no te puedes perder de este encanto.